poeth yma yn y sioe, dyma'r lle i fod i chi allan yng nghanol y llyn yn trio cadw'n sych ac yn cadw gofal arna i, mae Kevin wrth yn ochr i. Chi'n iawn, Kevin? Ydw, fi'n good. Da iawn, mae'n brysur iawn ma. Odi, mae digon o plant gyda ni mas ar y dŵr, yn trial canŵio, yn mwynhau'r tywydd, mwynhau bod mas ar y dŵr. Mae rhywbeth, mae'r bobl yn hela yma, pan mae'r tywydd yn iawn, dyma'r darn prysura yn y sioe, fe swn i'n dweud. Ie, yeah, wel, mae... Ma Look out, lle mae hwn yn mynd? Mae dŵr yn wastad yn, yn denu pobl ar tywydd ffein fel hyn. Esbonio beth sy'n gyrru ymlaen te, pa fath o weithgareddau, weithgareddau sydd gennych chi yma? Ni'n canŵio yma, yn rhywbeth debyg i hwn, Canadian canoe. Mae kayaks gyda ni yma, sit on top kayaks. Oh, trwsus. Sit on top kayaks sy'n poblogaidd iawn. Heina di'r kayaks? Ie, yeah, sit on top. Fi'n gweld nhw ar bob car sy'n pobl yn mynd ar gwyliau rownd, y, rownd yr arfordir, mwynhau y môr. A mae'r cyfleoedd yma wedyn, chi sydd yn rhoi cyfle am ddim jyst i'r plant gael mwynhau a trio pethau newydd allan. Ie, yeah, ni'n grŵp o ffrindiau sy'n dod ma bob blwyddyn. Ni'n dod â'r kayaks ma gyd lan ma i cael rhoi chance i plant oedolion, pawb i, i trial sport newydd. A da chi'n aelod o... Gl... Mae yna bobl yn trio cael ni'r dŵr fan hyn, dwi'n meddwl. Dwi'n reit nerfus allan ar y llyn yma, ynddi? Yn iawn. Da chi ar, mewn clybiau eich hunain te, mewn ardaloedd yn trio hybu y pethau yma? Mae rai o'n nhw, mae lot o'r bois ma o Dragon Canoe Club, Canoe Polo Club yw e. Maen nhw'n un o'r clybiau gorau dros y UK i gyd. Dwi'n gweld. A hwn dyn ni ynddo fo wan, beth sydd ti'n gael o hwn te? Canadian Canoe yw hwn. Right. Ancient craft, maen nhw wedi bod yn Red Indians yn North America wedi bod yn defnyddio nhw am cannoedd o blynyddoedd i hela, pysgota. A be di'r dechneg te, achos mewn cylchoedd dyn ni'n mynd ar y funud, dyn ni'n mynd yn bell iawn i hela ddim byd fel hyn. Na, wel, mae'r paddle yn mynd mewn tu flan, a jyst tynnu fe nôl jyst tua fyna. Ond dwi'n gwneud beth ffordd wrong falle. Odi, ond mae'n rhaid i paddle backwards drwy'r amser, ond... Mae'n iawn, mae'n iawn. Mae fach yn bach yn fishy ma heddi. Mae yn fishy ma. Ti'n be, falle bod hwn ddim y lle i fi fod ar hyn o bryd. Wel, ti wedi cadw sych mor bell. Dwi'n sych ar y funud, ond i adael i fyna, Kevin. Diolch i ti am y sgwrs. Wela di'n ystod y wythnos, dwi'n siŵr. Na, diolch yn fawr.